Абай құнанбаев күз. Сұр бұлт су қаптайды аспан. Күз болып дыңқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тоңған ма, тойған ма. Жыл қойнып биік ашқаптай жарысқан. Жасыл шөп бәшегі жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес жүгірмес бала шулай. Қарғышы шал кемпірдей түсі кетіп жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу мама субсидия салбейін. Жабыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жібін. Жас қатынды жамайды жыртық ем. Қазыртына қатарланып қайтса бермейін. Астында ақшымшы ол бір кеуден. Қай ауылды көрсе де жабырқаңқы. Күлкі ойын көрмейді селшенен. Кемпір шал құжан қалып бала бірсен. Көңілсіз қара суық қырда жүрсен. Кемік сүйек сорпаға су тимегенсің. Ит жоқ тышқан алып қайда көрсен. Күзеу тозған отыз жоқ елді маңы. Тұман болар жел шықса сан тозаны. От жақпаған үйінің түсі қасып. Ыстан қорыққан қазақтың күрсін заңы.